Анаркотикқәа здызкыло ауаҩы ицынхареи уи иацу ауадаҩрақәеи ибзианы илдыруеит ари аԥҳәыс. Лыҷкәын заҵә уажәтәи аамҭазы Урыстәыла ареабилитациатә центр аҿы ахәшәтәра дахысуеит. Аха агәра лызгом лара даныхынҳәлак ашьҭахь еиҭа далагом ҳәа. Избанзар, иара ареабилитациа уаанӡагьы дахысхьан. Старались сделать для них. Иара изын иҳалшоз зегь ҟаҳҵон, аибашьра ашьҭахь аамҭа цәгьақәа ыҟан, ак ҳацәбжьахазар ҟалап. Раԥхьаӡа уи анеилыскаа исызхаҵомызт, сыҷкәын заҵә, сызқәгәыӷуаз схәыҷы ас еиԥш дҟалеит ҳәа. Уи сара изӡоит ҳәа саламгеит, сыԥшәмагь иасҳәеит, аха ауаа реиҳараҩык рҭаацәарақәа рҿы ари аҩыза ианақәшәо ирӡар рҭаххоит. Аҭаацәа ари аус аҿы ирҭакԥхықәу рацәоуп, уҷкәын уивагылароуп. Еицышәхыжәгароуп зегьы. Уҷкәын днаркоманхеит ҳәа агәрагара цәгьоуп. Иҟан абри зегьы иан илымбаӡои ҳәа зҳәоз, аха аиаша шәасҳәап, уи узгәаҭаӡом. Зны хәҷык аҩы жәны даазшәа збеит, аха дхаҵоуп, нас иамхажәзар акгьы ҟамлеит ҳәа сгәы иаанагеит. Ус хәыҷы-хәыҷ даланагалеит. Иара ихала дсыҳәеит, сан бсыцхраа, икасмыжьыр сызҿу схы аказызур ҳәа сшәоит ҳәа. Ареабилитациахь раԥхьа данызга уа аԥсихологцәа рацәажәон, анаркотикқәа идкылара дшалагаз атәы анреиҳәа, иџьасшьеит. Ашкол ахь данцоз аха-аахә ҳәа исҭоз аԥара, иара анаркотикатә маҭәашьарқәа алааихәон. Анаркотикқәа сара сыԥсҭазаара абжа сымархеит, сыҷкәын аԥсра дшаҿу збоит, саргьы уи амшала аԥсра саҿуп ҳәа лгәы лыхьуа далацәажәоит аԥҳәыс анаркотикқәа рыларҵәара апроблема. Ргәы иҭоуп ари аԥҳәыс леиԥш иҟоу анацәа еизаны амитинг мҩаԥыргарц. Иацәыԥхашьоит иаартны уи алацәажәара, аха уи ада ԥсыхәа ыҟам. Уаҵәы шәара шәхәыҷқәагьы уи иалагар ҟалоит, лҳәоит лара. Ари азҵаара ргәы иҵхоит зхәыҷқәа аланамгалацгьы. Иара ҳбаӡом џьара аӡәы дазыҳәыҵҳәыҵаны убри даҿны, мамзаргьы убри иаҿагыланы џьара мчқәак ыҟаны, џьара программак ыҟаны, џьаргьы егьаҳбом. Убри азын ақәԥара аҭахуп ҳәа ус сгәы иаанагоит, избанзар, анаашлак, ҳанԥшлак иҟалеи, иҟалыхт еиҭа авариа, ана машәырк ҟалыхт, иԥсыда, уи анаркотик ҟаиҵан, убра хәыҷык дналаган ауп, нас дыԥсит, усоуп ишцәажәо. Досу дызтәу дихьчо, дызтәым дихьчо, рызегь абарҭ анаркоманцәа ҳхьчо ҳалагеит. Ирыцҳауп аҿар, ирыцҳауп, ацхыраара рҭахуп. Аха уигьы даргьы изыӡырҩроуп, аиҳабырагьы ргәы иалымсааит, урҭгьы цхыраара ҳарҭароуп. Ҳара ҳмаҷуп, аибашьра анцоз ҳазегь ҳаидгыланы, ҳара ҳаԥсы еиқәҳархароуп ҳәа аиқәырхара иаҿын. Зыбҩа рымбаз ыҟоуп, уажәыгьы анацәа абацәа рҿаԥхьа схы рхәоит. Авариа зыхьӡ аԥсуа ихьызи, передоз рҳахәоит, ас по блатному, не то они сделали, это не сделали, изакәи, не то захьӡи, уи ҟаҵатәума, уи изакәи, аӡәы ихәаны ҳа са исмаҳацт. Саргьы сымоуп, аҷкәын аӡӷаб сымоуп, саргьы сгәы ҭынчӡам, аинас ушьҭа дхәыҷӡам, ашкол далгахьеит, аҵара далгахьеит, аус иуеит, аха дахынҭыҵуа, дышԥацо, убас иахьа 10-нтә аҭел сизасуа, дызланагало сыздыруам, дызларгыло сыздыруам, ахәыҷқәа ихәыҷқәоу акрызмоу рхәыҷқәа аларгыло. Последний десяток лет. Аҵыхәтәантәи 10 шықәса рыҩныҵҟа ирацәахеит Аԥсны асинтетикатә наркотикқәа. Арҭ ҩышықәса рыҩныҵҟа анаркотикқәа хыԥхьаӡара рацәала раларҵәаразы ԥшь-уск еиҳа иалукаартә иҟоуп. Руак салацәажәар ҟалоит, уи аус ҭҵаауп, иӡбоуп азы. Урыстәыла атәылауаҩ лымаҭәа аҩныҵҟа иҭаҵаны иалгон аметадон 300 грамм. Асҟак аӡә ианимырхо даара ирацәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Лара дызцынхоз лҩыза Аԥсны датәылауаҩуп. Амилициа аусзуҩцәа иааныркылаз рыбжьара Аԥсны атәылауаагьы ыҟоуп. Милаҭла урҭ рыбжьара иуԥылоит аурысцәа, аерманцәа, аԥсуаа. Ари ҳзыҿцәажәаз арԥыс иангьы лзы ихьаа дууп анаркотикқәа раларҵәара апроблема. Иара иашьа амҩатә машәыр иахҟьаны дҭахеит. Иара заҵәык иоуп иан илымоу, дзықәгәыӷуа. Аха иаргьы ашәарҭара дҭагылоуп, анаркотикқәа идикылоижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Иара еиҭеиҳәеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы анаркотикқәа раахәара еиҳа ишымариахаз. Раԥхьа даналагоз ицәгьан урҭ рыԥшаара. Дыԥшаатәын ауаҩы уи аахәаны иузаазгоз. Аамҭагьы аҭахын. Уажәы иуҭаххар уҩны ааигәарагьы ишьҭарҵоит, иҳәоит иара. Аинтернет ала иахьа SMS-к адыршьҭуеит, аихәартә еиԥш ишиҭаху, ишәзааргаӡом, аха шәа шәцаны ижәгароуп аҭыԥ шәарҳәоит, Аҟәа шәаазар Гал иҟалоитгьы шәрышьҭыр, Гал ишьҭышәхуеит, убыс. Аҟәа абри ауаажәлар ирацәаны инхоит, аха џьара ирбар ҳәа ишәоит. Аха есыҽны иааухәозар, ушьҭа урдыруеит, уҩнгьы аԥхьагьы ишьҭарҵар ҟалоит. Знык убыс ҳақәшәеит аҷкәынцәеи сареи, нас убыс ҳнеит, адрес ҳарҭоит, нас ҭыԥк аҿы ҳнеит, нас ауаҩы джуп, умна ишьҭеиҵеит. Анышәынҭраҿы. Анышәынҭраҿы ишьҭеиҵеит. Да везде, где придётся, там и клал. Везде. Анаркотикқәа шьҭасҵон иахьызбалак, аҩнқәа рааигәарагьы. Сызбодаз, схы сазхәыцуамызт. Зны уҽалоугалар шьҭахьҟа амҩа ыҟаӡам. Аҭаацәа сыман, сан, саҳәшьа, сара сыда аӡәгьы дрымамызт. Урҭ ршәарҭадара сацәшәон, сызҿыз саҟәыҵыр. Уржьоит, уи мариоуп ҳәа, баша анаркотикқәа шьҭауҵоит ауп ҳәа. Аҟәа агәҭаҿы игылоу асасааирҭақәа руак аҿы ԥсшьаҩык еиԥш аамҭала дынхон ари ауаҩ. 2018-тәи ашықәс алагамҭаз иара анаркотик, метадон аларҵәаразы даанкылан. Аӡбарҭаҿы иара иус ӡбоуп, 13 шықәса аҭакра иқәшәеит. Ҳара ҳазҵаарақәа иара рҭак аҟаҵара мап ацәимкит, аха ихаҿсахьа шәҳарбар иҭахымхеит. Потому что много кто знает меня, много людей, кто знает, и я не хочу. Схаҿсахьа рбар сҭахӡам, сыздыруа рацәоуп. Сшәоит ҳәа акәӡам, аха ԥхашьароуп. Уи ашәара акәӡам, исыхьшаз зегь сыхьхьеит, сгәы иалоуп иҟасҵаз зегьы. Аха ус акәзаргьы, даҽа мҩакгьы шыҟоу здыруеит, амҩа иаша, аха исыхьыз хашҭшьа сзамам. Ҳаиҿцәажәараҿы иазгәеиҭеит, маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рметод ихы иархәаны ишиҵәахуаз анаркотикқәа ауаа ахьырацәои ауаа ахьынхои аҭыԥқәа рааигәарагьы. Дааныркылаанӡа дахьӡеит Абазааи Мачавариани рымҩақәа рҿы игылаз аҩнқәа рааигәара маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рыҟаҵара. Взять, если хотя бы метадон. Метадон ҳалацәажәозар, апартиа дуқәа Аԥсныҟа иааргоит, нас аларҵәыҩцәа анырԥшаалак, ишаны маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рхы иархәаны ирҭиуеит. Анаркотик ахә ҳалацәажәозар, уи ихыршоит дара шашьҭоу ала чек-чекла, уи ахә наӡоит 12, 20 нызқь мааҭ рҟынӡа. Еиҳа ирацәоуп анаркотикқәа рышьҭаҵарҭақәа Аԥсны аҳәаа иахьазааигәоу Цандрыԥшь араион. Уаантәи анаркотикқәа рыладырҵәоит ақалақьқәа Аҟәа, Афон, Очамчыра, аха еиҳараӡак ирацәаны анаркотикқәа рыԥшаауеит Гәдоуҭа. Аҭиҩи уи аахәаҩи еибабаӡом. Аинтернет аларҵәара бзиа иабзоураны имариахеит анаркотикқәа раахәара адагьы, урҭ алазырҵәо ауаа ари абизнес ралагалара. Ус асоциалтә ҳақәа рҿы лассы-лассы иуԥыхьашәоит рассылка ҳәа изышьҭоу ацҳамҭақәа. Ауаа ирыдыргалоит ирласны аԥара ду зладырҳауа аусура. Ҳара иҳаԥшааит ас еиԥш иҟоу аинформациа. Аексперимент аҳасабала иҳаӡбеит ари аус ауаа ҿыцқәа шадрыԥхьало аилкаара. Асоциалтә ҳақәа руак аҿы ианырзаҳаҩ, иаразнак аҭак ҟарҵеит, иагьҳарҳәеит уи аусура анаркотикқәа раларҵәара ишадҳәало. Уи уанақәшаҳаҭха, утәыла ушәҟәы иану аинформациа руҭароуп, ма аԥара рзоушьҭроуп. Имариоуп уи алагалара, аха знык салаган, хәыҷык аԥара рҳаны саангылоит ҳәа иашьҭало рзы шьҭахьҟа амҩа ыҟаӡам. Ари абизнес аиҿкааҩцәа ус баша уаанрыжьӡом. Ари абахҭа иҭаку ауаҩгьы ҳаиҿцәажәараҿы иаҳзеиҭеиҳәеит анаркотикқәа рыларҵәара аус дшаланагалаз. Аамҭак азы уаҟәыҵыр уҭаххар хьаҵшьа змам усуп, иҳәоит иара. Ухы уацәшәоит, дара ирымоуп уара иудҳәалоу аинформациа зегьы, уҭаацәа цәгьарак рзыруаргьы ҟалоит. До распространения вот так и дошёл. Анаркотикқәа рыларҵәара ашҟа снеира шыҟалаз, џьара исаҳаит ус ала аԥара арҳара шалшо. Раԥхьа ишеилыскаазгьы аҳәара цәгьоуп. Раԥхьа угәарҭоит, угәрагара ҟало-иҟамло, нас аԥара урҭо иалагоит. Еилыркаауеит иара убас уара уахьхысҳау аган иарбану. Анаркотикқәа удукылозар, урҭгьы иурҭо иалагоит. Раԥхьа ус баша иурҭошәа иҟоуп, аха нас ауал уқәырҵоит. Анаркобизнес аиҿкааҩцәа азусҭцәоу рышьақәыргылара цәгьоуп. Анаркотикқәа алазырҵәои дареи реимадара Даркнет ҳәа изышьҭоу аинтернет аҵакыраҿы имҩаԥысуеит, рыхьӡқәагьы иашаны ианӡам, рхы иадырхәоит иара убас асоциалтә ҳақәа. Телеграмгьы уахь иаҵанакуеит. Техникала арҭ аресурсқәа раркра уадаҩуп. Анаркотикқәа зҭиуа асаитқәа ракәзар, урҭ ауркит ҳәа акгьы аанагаӡом, рцынхәрас асаит ҿыцқәа аатуеит. Я помню уже несколько раз. Рассылка ҳәа изышьҭоу ацҳамҭақәа зегьы ирзаауеит. Исгәалашәоит, зны Viber ала саргьы ус иҟоу ацҳамҭақәа сзаарышьҭхьеит. Анаркотикқәа раахәарадагьы урҭ алазырҵәо рыԥшаауеит арҭ ацҳамҭақәа рыла. Уи даара угәы узырхьуа акы акәны иҟоуп. Арҭ ацҳамҭақәа рҭак ҟарҵар ҟалоит ари абизнес алагара зҭахым ауаа. Џьоукы аԥара ду арҳара мариоуп ҳәа ргәы иаанагар ҟалоит, иазымхәыцыр алшоит уи дара рзы еиҳау апроблема шцәырнаго атәы. Анаркотикқәа алазырҵәо Аԥсны ауааԥсыра шырзыҟоу ала, азинхьчаратә усбарҭақәа урҭ азусҭцәоу еилыркаар баша ауаа рганахьалагьы изықәшәаша, дара рхы ашәарҭара иҭадыргылоит. Аԥсны анаркотикқәа рыҭара ифеидоу усуп, Урыстәыла аасҭа рыхәԥса ҩынтә еиҳауп. Саргьы исоуз аԥара еиҳа иацлон. Амала стауар аазхәоз усцәа сыздыруамызт, уи зҭиуа ауаа хазуп, сара исарҳәаӡомызт. Сара исуалу ҭелла сыҽимаздар акәын исзымдыруаз ауаҩы, иара иасҳәар акәын анаркотик ахьышьҭасҵаз аҭыԥ, убас ауп ишыҟоу. То, что сейчас используется. Анонимность ҳәа изышьҭоу амода иаҩызоуп, уи апринцип ала аинтернет зегьы шьақәгылоуп. Уи ҳацәхьаҵырц азы иаҭахуп аинтернет зхы иазырхәо ирызку аинформациа ҷыда аиура. Уажәы Telegram ҳәа иҟоу асоциалтә ҳәа уи аус аҿы аԥыжәара амоуп. Уаҵәы даҽа ҿыцк аадыртыр ҟалоит. Уаанӡа WhatsApp рхы иадырхәон, аха амаҵзура ҷыдақәа уи иаԥхьо ианалага, ацәгьоуцәа иара ахархәара иаҟәыҵит. Ацәгьоурақәа ҳрылацәажәозар, асаитқәеи асоциалтә ҳақәа зтәу азин урымҭакәа рсаит зхы иазырхәо ирыдҳәалоу аинформациа урҭаӡом. Уи амеханизм даара иуадаҩуп. Убри аҟнытә ацәгьоура згәы иҭоу арҭ асаитқәа рхы иадырхәоит. Аха урҭ асаитқәа зтәу амаҵзура ҷыдақәеи реиқәшаҳаҭрала аҵыхәтәантәиқәа урҭ ирыԥхьалар алшоит. Шықәсқәак раԥхьа анаркотикқәа аазхәар зҭаху, уи амаҭәашьарқәа зҭиуа рнапаҟнынтәи акәын ишрырҭоз. Аха аинтернет аларҵәара бзиа аиуеижьҭеи уи аметод рхы иадырхәаӡом. Уажәы еиҳа рхы иадырхәоит атерминалқәа. Ас еиԥш иҟоу атерминалқәа ықәгылоуп еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Система Киви ала секундқәак рыла иуҭаху атауар иахьыҟазаалак ахә ахшәаара улшоит. Киви ала анаркотик азы аԥара анушәалак, уи ахьышьҭоу аҭыԥ узырбо адырра урҭоит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа еиҿкаан 2011 шықәсазы. Есышықәса урҭ иаанаркыло рхыԥхьаӡара иацлоит. Аха уи русура алҵшәақәа адагьы иаанарԥшуеит анаркотикқәа алазырҵәо рхыԥхьаӡара ацлара. Аԥсны ирыладырҵәо анаркотикқәа реиҳарак Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аҟынтәи ауп ишаарго. Анаркотикқәеи анаркотикатә маҭәашьарқәеи аҳәааҿы ииаргоит еиуеиԥшым амҩақәа рыла. Рымаҭәақәа рҿы иҵәахны, атауарқәа ирылаҵаны, иара убас ианылбаардогьы ыҟоуп. Анаркотикқәа рылазырҵәо рыԥшаареи раанкылареи акино иаҩызоуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршаразы аҟәша аусзуҩцәа ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа маҷымкәа ари ашықәсазы имҩаԥыргахьеит. Стой, стрелять! Стоять, работает САПа! Стоять, не двигаться! Стоять, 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 стоять. Стоять, стоять. Руки за голову, руки, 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 руки. Руки за голову. Имеются ли наркотики и оружие? Да. Что именно? Наркотики. 2018 шықәса декабр мзазы Аԥсны даанкылан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раахәареи рыҵәахреи раларҵәареи инапы алакуп ҳәа гәаҩрас ирымаз Узбекистан атәылауаҩ. Иара Аҟәа аамҭала дынхон. Иаанкылаз иганахьала аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ианрыццаха, уи имырхит арҩашьыгатә маҭәашьар героин ҳәа изышьҭоу 213 грамм. Зныкала ауаҩы ариаҟара анаркотикқәа анидырбало Аԥсны раԥхьаӡатәи хҭысуп. Амилициа аусзуҩцәа иҳарҭаз аинформациа ала, имырхыз атауар маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рыла аларҵәара игәы иҭан. Анаркобизнес аҿы ари ауаҩ аҵыхәтәантәи аҭыԥ ааникылоит. Ишьҭахь игылоу рыԥшаара убри ауп азҵаара хада. Иахьа аус здаҳулахьоу, абри так называемые закладки ҳәа изышьҭоу, иаанаҳкылахьоу аматериалқәа рҟынтәи иҟоуп, араҟа иаанаҳкыло абизнес иаҿу адагьы, рашьҭаҟа игылоу абри анаркотик абизнес аиҿкаараҿы иҟоуп иаҳдырқәогьы, нас иаҳзымдырқәогьы реилкаара ҳаҿуп иахьатәи амомент азы. Иаҳдырқәо рҟынтәи иахьа инхоит, Аԥсны анҭыҵ, Урыстәыла аганахьала иуҳәозар, Урыстәыла арегионқәа рҿы инхо ыҟоуп, иҟоуп Итәым милаҭла иуҳәозар, иҟоуп, аԥсуаагьы ыҟоуп. Аматериалқәа ишахәҭоу еиԥш иахьатәи аамҭазы иаҳдырқәо рганахьала еизганы иҟоуп. Официалла розыск ҳәа изышьҭоу Аԥсны иамоуп. Рыхьӡқәа иахьатәи аамҭазы ауаа ирыздырӡом, аха абас планс иҳамоуп иахьа ауаа идҳардырыр ҳҭахуп. Уи аинформациа рызнагаразы ауаа рҟынӡа хәыҷык заацәоуп. Нас ҳаԥхьаҟа, нас игәынкыланы иҳамоуп, ауаажәлар идҳардырыр ҳҭахуп убри. Анаркотикқәа здызкыло аҷкәын иан лзы, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа зҭиуа уи алазырҵәои рыԥшаара ихадоу зҵаароуп. Анаркотикқәа здызкыло раанкылара акагьы аанагаӡом, урҭ чмазаҩцәоуп, лҳәоит лара. Ари аус аҿы аҭакԥхықәра зду азинхьчаратә усбарҭақәа роуп. Дара рус еиҳа ақәыӷәӷәара аҭатәуп, азгәалҭоит лара. Азакәан, раԥхьа азакәан рӷәӷәатәуп, са убас иаанагоит. Насгьы иахьа ахәыҷқәа рҭаацәа ахәыҷқәа ирхылаԥшӡом. Ирхылаԥшӡом. Иахьа ахәыҷы 15 шықәса ихыҵуазар, аԥара имазар, анаркотик иааихәоит. Иа изааимхәар, иаҳа еиҳабу аԥара иҭоит, уи изааихәоит. Нас асистема дақәиртәоит, нас уи иԥсҭазаара анаркотик ада акагьы ибаӡом. Араҟа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иахысуа иласу амашьынақәа гәарҭоит, аха анаркотикқәа ииазго раарԥшразы азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа ирымазароуп иҷыдоу оперативтә информациа. Ус баша амашьынақәа раанкылара ма ргәаҭара азин рымаӡам. Аҳәааҿы иеиуеиԥшым азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа аус руеит. Аԥсны аҳазылхратә еилакы урҭ ируакуп, аха ишахәҭоу еиԥш рус ашьақәыргыларазы рылшарақәагьы рацәам, иҳәоит аҳазылхратә ҭҵаарақәа рыҟәша аиҳабы. Для того, чтобы иметь какие-то Анаркотикқәа ииазго рхаҭара ашьақәыргыларазы ҳара еиуеиԥшым аметодқәа ҳхы иаҳархәарц алшара ҳамоуп. Урҭ аметодқәа рахь иаҵанакуеит аоперативтә информациа аԥшаарагьы, аха ҳара иҳамаӡам маӡалатәи азыӡырҩра алзыршо атехника, ҳматериалтә база даара ихьызҳауп. Ҳара аҳазылхратә еилакы иаҵанакуа аҳәааҿы ауп азин ахьҳамоу аанкылара, аха уи азы ҳалшарақәа маҷуп. Аԥхын ауаа анырацәахо атауарқәа рацәаны ииаргоит, аоперативтә информациа аизгаразы ауаагьы ҳазхаӡом. Еиҳа зҵакы ҭбаау аусқәа хылаԥшра анаҭоит апрокуратура хада. Ауаҩы иҭакразы афактқәа рыԥшаара иуадаҩу усуп. Ицәгьоуп аҭиразы ишааигаз ашьақәыргылара. Ашьаустә закәан еидгыла 224-тәи ахәҭаҷала изакәанамкәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа аҳәаа иахганы раагареи, рыҵәахреи рыҭиреи, раахәареи хықәкыс измоу рзы рыԥсы ахьынӡаҭоу аҭакра рықәдыршәоит. Проводить, значит, оперативно-розыскные мероприятия. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра алшара иаҳа ирацәоуп аинформациа аԥшааразы. Дара ацәгьоуцәа ааныркылар рылшоит, аҳазылхратә еилакы иаҵанакуа аҳәаа ианахыслак ашьҭахь. Наиболее сложное вызывает. Анаркотикқәа аҳәаа иахганы ишааргаз ашьақәыргылара цәгьоуп. Ацәгьоуцәа ааныркыларгьы, урҭ рхара ашьақәыргыларазы раԥхьатәи иматериал аизгара ахәҭоуп. Аӡбарҭаҿы ашьаусқәа аннаргалакгьы, аусҭҵаараҿы агхақәа ахьыҟаз азы иахәҭоу ахьырхәра роуӡом ацәгьоуцәа. Ари ауаҩ 36 шықәса ихыҵуеит. Абахҭа иреиӷьу ашықәсқәа ақәирӡоит. Аамҭа урхынҳәыр ауазҭгьы, иҳәоит иара, жәантә сазхәыцуан иҟасҵаз. Егьа уахьхәыргьы, изеиԥшразаалак ацәгьоура азы аҭак ҟаҵатәуп. Да я считаю, что всё это как бы очень становится, когда уже сидишь в тюрьме и понимаешь, за что ты сел, что становится всё уже, руки опускаются, всё настолько становится безнадёжным, и уже не хочется уже и не жить, и ничего не хочется делать, потому что уже понимаешь, сколько тебе лет сидеть в тюрьме за вот такую вот, за такое преступление. Ну, уже не хочется ничего. Ты, во-первых, в тюрьме никому точно так же не нужен. За такие вещи, которые ты сделал, за такие преступления, на которые ты пошёл, ты тоже никому не нужен. Тебя не признают там как нормального человека. Потому что это преступление не только карается законом, а карается ещё и теми людьми, с кем ты сидишь в тюрьме. Аурыс драматә театр аҿы арҭ амшқәа рзы қәҿиарала имҩаԥысуеит ақәгыларақәа. Усман Абыхәба урҭ руак аҿы ароль хада наигӡоит. Атеатр атруппа даларҵеижьҭеи уамак ҵуам, уи Москватәи Щукин ихьӡ зху атеатртә ҵараиурҭа доушьҭымҭоуп. Осман даналга, иаразнак аурыс театр ашҟа ааԥхьара ирҭеит. Хаџьы-Мураҭ ҳәа хьӡыс измоу аспектакль аҿы Осман ихәмарра ахәшьара ҳарак арҭеит ахәаԥшыҩцәа. Гәахәарыла ирыдыркылоит иҭаацәагьы Осман иқәҿиарақәа. Алшара ҿыцқәагьы аатуеит гәыкала акы уанаҿу, иҳәоит Осман. Сара даара ҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп саб иаҳәшьа. Убри исалымҳәазгьы усҟан, сара ара сшыҟоу сыздырӡомызт. Саргьы иҟаларын убас, саргьы егьи амҩа сшаласхуаз, абас сцаргьы ҟаларын. Асценаҿ уанықәгыло, нас иубоит зегьы ауаа бзиа ушырбо, уигьы хәыҷык умчқәа ирыцнаҵоит. Аемоциақәа иуоуа зынӡа анаркотикки аемоциақәа иуоуа еиҿурԥшыр, жәантә иреиҳауп. Ухшыҩ ус надуланы аҩны уантәо, изалысхи сара, убри зысҭахуи, абрахь сцар, убри иаҳа са стәы акәхару? Сара убас исҭахуп, рызегь аҿар рхы аус надуланы ирызхәыцыр, амҩа иаша иалырхырц сҭахуп. Анаҩстәи ҳдырраҭараҿы ишәзеиҭаҳҳәоит анаркотикқәа раларҵәаразы азакәан аҿы иазгәаҭоу ахьырхәреи уи иамоу агхақәеи. Иара убас, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра арӷәӷәаразы иҟаҵоу ажәалагалақәа.